Helo, wyt ti'n siarad Cymraeg? Os felly, mae yna lawer o gyfleoedd i ti ddefnyddio dy Gymraeg yn y brifysgol, yn gymdeithasol neu fel rhan o dy gwrs. Mae modd astudio rhan o rai cyrsiau yn Gymraeg. Hefyd, mae modiwlau byr ychwanegol ar gael i siaradwyr Cymraeg rhugl neu fyfyrwyr sy'n llai rhugl ar unrhyw gwrs. Gall astudio modiwl yn Gymraeg olygu dy fod yn derbyn addysg drwy'r Gymraeg, yn rhannol neu'n llawn, enghraifft, mynd i ddarlithoedd yn Gymraeg, tiwtorialau yn Gymraeg, derbyn deunyddiau dysgu yn Gymraeg, gwneud asesiadau yn Gymraeg gyda'r opsiwn i gyflwyno nhw yn Saesneg os wyt ti'n dymuno, gwaith grŵp a lleoliadau gwaith. Mae hyn yn amrywio o fodiwl i fodiwl ac mae wastad hyblygrwydd, felly mae gyda ti'r dewis. Ti'n gallu ymgeisio am Ysgol yr Ieithau Cymraeg hyd at 2,500 o bunnoedd sydd i fyfyrwyr sy'n astudio rhan o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae astudio'n Gymraeg yn rhoi cyfle i ti ddod yn rhan o gymuned Gymraeg bywiog y brifysgol a chyfarfod siaradwyr Cymraeg eraill. Mae'n rhoi'r cyfle i ti barhau at datblygu dy sgiliau iaith Cymraeg, dy baratoi ar gyfer y byd gwaith dwyieithog, ac mae'n edrych yn wych ar dy CV. Os wyt ti'n poeni am dy sgiliau Cymraeg, dyn ni yma i gefnogi ac i ddweud bod dy Gymraeg yn ddigon da. Mae rhywbeth ym Mhrifysgol De Cymru ar gyfer siaradwyr Cymraeg o bob lefel, does dim angen Cymraeg perffaith, ac y peth pwysicaf yw i ddal ati ddefnyddio'r Gymraeg sydd gyda ti. Os oes gyda ti unrhyw gwestiwn am gyfleoedd Cymraeg ym Mhrifysgol De Cymru, mae croeso i ti gysylltu gyda ni dros e-bost.